Алтын Шапақ Хаутай, ақын, қаламымнан сағынышым сырғанап атты жыр жинағының авторы, республикалық, облыстық, аудандық жыр мүшайраларының жеңімпазы. Қазақстан. Бал едік біздер. Желі жоқ әлі, кез еді жұрттек қалам ұстаған. Қыдыр келгендей қуануш едік, келсегер бір жан Қазақстаннан. Кеудем алғаш тұнған бір сол кей, кездерден жетті ән бөбілеңім. Тығылып тұрып тыңдаушы ғылғи Қазақстанның әңгімелерін. Сипала бәр бір парағын ғатаң, саусақ дәрмен тарамыстанған. Жадырап оқып жататын атам, журналды келген Қазақстаннан. Тұрса да бізде тыныштық болып, атам екенім, асқақ атың өр. Көрінуші еді тымыстық болып, Қазақ сөзінен басталатын ел. Көршатай мүлгіп тұратын өңі, қарт еді ол. Отан саған құштар жан, топ жанды бірде жылатып еді, топырақ әкеп Қазақстаннан. Жырақ біз неге, бір сыр бар мекен, сұрадым бала көңілмен алаң. Жарама ескі күрсінді әкем, жас алды көзге көңілшек анам. Сан жүзді көріп өткен шерменде, сол күннен бастап санам ұшталған. Осыдан қара өскенді мен де оқимын деушем Қазақстаннан. Жанымызда рай өпкен бір арман, гүл теріп бірге өстік бөктерде. Көмейге өксік кептелді сол жан, Қазақстанға көшіп кеткенде. Өмірге кімдер, еңкейеміндер, өзіңді ғана қалап шыққан жан. Шығады алдымнан өңкей өрімдер, оралсам егер Қазақстаннан. Тәтті күндердің табы қалдыма, тағы да жүрмін елеңдеп. Жүрегің мені сағын алдыма, төгілейін шөлең боп. Тулады көңіл, сағым күндердің, толқыды мемін табалмай. Аршышы қайта жанымды менің, желпіші қайта самалдай. Жанарың жасын үздіме кейде, үздіге мылғи мен іздеп. Ассау көңілді тізгіндемей ме, тұншыға берсе сезім көп. Көздеріңде мұң тұнып тұрды ма, көнерген шақта іздеп пен? Жоқ әлде мені ұмыттырды ма, алмасқан кезде күз көктем. Өртенбей мәлде өзегің мүлде, жанарың неге бөтен тұм, өзіңде өмір өзенмен бірге өзгеріп кетті мекенсің. Алматы. Сен жайлы сансыз салала бүргін, ауылда талай барыңыз. Ана бір жылы араңа келген арманныр балағыз. Қанаты талай күйгенді жылап, жеңгенді сосын жеңілген, кіршіксіз сені сүйгенді бірақ көктемге құштар көңілмен. Жасытып жанын жыламап беді, адасып алып көшіңде. Бал ғиял тұнған бұла көктемді, кешпей ме қайда, кешер ме? Ала тауыңнан есімде бәрі ас қақтықтарды үйрендім. Кетпейді мәні, кешіндегәні, кіршіксіз құлай сүйген күн. Білмеймін жанды неге басты мұң, бір сезім ғайда тербейтін. Алматы
менің албыр жастығым, мәңгі қоштасқым келмейтін. Ессіз сүйгеннем, егілген едім, түзедім алға бетімді, тәтті болса ғой өмір дегенің, алманың дәмі секілді. Арманым алда жетем дей тұғын, шақырады алдан саңғырлар, қилы да қилы мекендейді мұң, көшіңді ғанша тағдыр бар. Ақ жауын бүркіп, ақ қар қорап, алуан күй тұнып кетеді, алматы деген әппәк махаббат, аяулы сезім мекені.